AIFAESA preokupa falta moru protesaun iha lixeira Tibar, tanba komunidade sira foti produtu espiradu hodi konsumu. Iha inspesaun no fiskalizasaun, Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika Sanitária no Alimentár, AIFAESA, ba operadór ekonómika sira, prende produtu sira ne'ebé estragadu no espiradu, nune'e AIFAESA soe no destrui ba produtu hirak-ne'e iha lixeira Tibar, maibé komunidade sira hili fali produtu hirak-ne'e hodi konsumu. Nune'e iha semináriu sientífiku iha ámbitu selebrasaun aniversáriu AIFAESA ba dala 10, Inspetora Jerál AIFAESA preokupa ho situasaun ne'e tanba sei afeta ba komunidade sira-nia saúde, nune'e dirijente AIFAESA ne'e husu ba autoridade kompetente, Ministériu Administrasaun Estatál atu harii moru ba lixeira Tibar. Asuntu importante ida ke AIFAESA presiza iha duni, atu minimiza ona ita haruka produtu sira ba halo teste iha rai-li'ur. Tanba uma vez AIFAESA halo nia knaar hanesan inspetór sira tun ba terrenu, halo inspesaun, fiskalizasaun, ita sempre hetan hahán sira ne'ebé maka espiradu, kontaminadu. Agora, presiza mais ke ita tenke halo konfirmasaun, será que produtu sira-ne'e kualidade oinsá, ne'e ka lae, kontaminadu oinsá, ne'e maka laboratóriu, ezijénsia laboratóriu ne'e importante. Agora, laboratóriu ne'e iha mós ita atu asegura kualidade ba ai-han sira-ne'e. I depois, produtus ne'ebé maka ita normalmente ita rekolla espiradu, estragadu, ita bá soe iha lixeira Tibar. Agora, iha ne'ebá komunidade barak mak hela iha parte ida ne'ebá, i dala barak mós komunidade nafatin asesu ba hahán sira estragadu. Ami la'ós servisu mesak, nafatin ami servisu mós ho PNTL sira, autoridade lokál, a ver se ita-nia komunidade sira-ne'e labele mós foti ai-han ida ne'ebé maka labele konsumu ona. Maibé dala barak mós AIFAESA labele halo buat barak, katak situasaun obriga ita-nia komunidade sira, sira hamlaha, sira la iha buat ruma sira atu han, ne'ebé dala ruma sira tenke haksoit sa'e kareta sira-nia leten, hadau malu sasán sira-ne'e. Iha mós, ita hatama eskavadór bá ke'e tiha rai, hakoi tiha ona, sira bá ke'e sai fali. Sente ida-ne'e, bolu mós atensaun ba autoridade kompetente sira, atu bele haree mós ida-ne'e. Antes ne'e, AIFAESA halo ona sosializasaun ba komunidade sira iha área lixeira Tibar, kona-ba efeitu husi konsumu produtu espiradu ba sira-nia saúde, maibé komunidade kontinua foti produtu hirak-ne'e hodi konsumu. No rekomenda ona ba Ministériu Estatál atu harii moru protesaun, maibé to'o agora seidauk konstrui. Romualdo Neves, Marcos Xavier, GMN.